ke re shapele morena Jesu setjhaba sena. Pao arabela me Bishop Matabane o khutsitse thabo ya ka maobane. E nngwe ya dintho mme wa ka seo maobane pelo ya ka ileng ya tlala thabo ke o elellwa hore soul winning ke soul winning. Ke hana di memo hohle mo ntse ke eteng hore ke tlo ba bona ke tlo mamela dinaka tsena sa modimo ha di rera melaetsa eo fumane mona ka bana ba modimo le bo basadi bana ba modimo e ntse ke kgotse hore soul winning e matsohong a nepahetseng. Mona ke leboha modimo haholo. Amen. Jwale ka re jele conference ena ke kopa le mpe le ntumelle bosung bona ka hohle ka moo bang modimo ka nthusa ka teng nke ke tlotla phatlalatsa le go bolela boholo matla bokgabane ba morena Jesu. Amen. Kore molaetsa ka kuona bosung bona ha re ba le Bibele bukeng ya diketso are bukeng ya diketso kgaolo ya 10 diketso kgaolo ya 10 re kopa ba mela ba Facebook mo bateng ke kopa hle ha o le shebile Facebook re tsetse mohawa o re share page ena ya rona dumella hore ba bang ba kgone ho fumana sebeletso ya kajeno. Modimo wa kgotswa le hloho fatshe. Amen. Diketso kgaolo ya 10 timana ke 40 diketso 10:40 ha di fumaneng. Amen. Amen. Ha le se fumaneng butle hanyane a gore ba le diketso 10:40 mme empa Jesu eo modimo mo tsositse bafung ka letsatsi la boraro mme o mo hlaisitse pontsheng e seng ho setjhaba kaofela e le ho dipaki tseo modimo o di kgethileng pele e leng rona bao re jeleng re nweleng le yena hobane a tsohe bafung. Amen. Ke kopa o ye kgaolong ya bobedi ya diketso. Kgaolo ya bobedi ya diketso temana ya 23 o teletswe lefu ka morabo o tiileng wa modimo le ka ho itsebela pele ha ona mme le mo thakgisitse ka matsoho a makgopo le mmolaile modimo mo tsositse wa mo lokolla ditlamong tsa lefu ka hobane ho no ho se ka moo a ka tiswang ka teng ke lona ruri ho no ho sena tsela ya o lefu le ka mo tshwarang la motisa ho no ho se tsela ya o lefu le ka mo tshwarang e ne le siyo a re kwa le mahlo ke rapele ntate modimo ke kopa mohau wa hore le bosumbo mosebetsi wa hao o ko phethwe le ha ho rera nna ke kopa bosumbo o ko itlhahise le ha ho rera ngwana motho bua le rona ke a kopa ka lebitso la morena Jesu.
Amen. Ha re duleng fatshe. Bibele mo re badileng teng e re Morena Jesu o ile a kena maemo ana a mararo ao lefatsheng lohle a tsejwang ke Jesu o tsebe ho shwa. E mong le e mong ka mona o tseba bohloko ba ho hlokahallwa, ha o tsebe bohloko kapa monate wa ho hlokahala. Ke Jesu a le mong ya ka re qoqela hore na ho shwa ke ntho e jwang. Ke kopa ke be ke fetele pele ke le hopotse hore le yena Satane le ha a leka ho ipapisa le Morena Jesu, Satane o tseba ho bolaya, ha tsebe ho shwa. Ya tseba ho shwa ke enwa eo Bibele e reng empa Jesu yeo. Amen. Boemo ba bobedi bo tsejwang ke Jesu a le mong fela ke ba ho tsoha bafung. Satane ha e tsebe taba ya tsoho, e tsejwa ke Jesu fela. Boemo ba boraro bo tsejwang ke Jesu fela ke ba ho tloha lefatsheng ka nama ya lefatshe mona o ye lehodimong ka yona. Boemo bo tsejwa ke Jesu fela. Amen. Morena Jesu o tseba dintho tse kgolo. Morena Jesu a tseba hore na moya le nama ha di arohana ho ba jwang, ha re tsebe ntwe. Rona mona lefatshe, moya wa rona le nama ya rona di kopane jwalo ka tee le tswekere ka khapong. Ha o nwa tee e lokilweng ka tswekere, wa utlwa hore tswekere e teng, wa utlwa hore tee e teng, empa o ke ba di arola wa re tswekere ke ena mona, tee ke ena mona, di kopane. Motho o jwalo o kopane ho le ha moya o utlwile bohloko, le ha nama e utlwile bohloko, ha o tsebe hantle hore na o di arola ya jwang. Empa Morena Jesu o a tseba hore na ha di arohana, moya o tswa, nama e sala e leketlile sefapanong, ke ntho e jwang, ke ena le moo. Taba ya bobedi, Jesu ke ena a le mong ya tsebang hore na ha moya o tswa ka nameng e hlantsweng, e metopa, e tletseng mahlwele a madi, e utlwileng bohloko, e phutsweng ka dipekere, ebe moya wa tswa, nama ye jwalo e sala e leketlile sefapanong, moya o tswile. Amen. Ebe e qanehelwe ba fihla ba mo theola sefapanong mona, ba fihla ba pata nama ena le bitleng e maqeba, e tletseng mahlwele a madi, e metopa, nama ye utlwileng bohloko ba e kenya le bitleng, moya o tswile. E tsejwa ke Jesu fela taba ye. Jesu Bibele wa tseba hore na ha moya o so kgutlela ka nameng yane e nang le maqeba, e phutsweng ka dipekere, e tshetsweng ka mathe,
moya o fihla o kena ka hara nama eo ka mora 3 days fela ebe bohloko ha bo sa le ha se celebration for atsoka mora matsatsi a mararo ha le tsebe bo mmele bo ntate hore na ko yena sa le ka lebitleng hobane basadi ba le ba ikile dinoko ba le ba lo tshela setopo sae ba fumana sa tswile empa taba ke ena ba mo fumana sa tswile a sa baleya a sa le pela le bitla Bibele ya kale ha o ere e tsa ha ba mmona ba re ka ba ke monga tshimo ke ba ka o le na matseba madiane a sa ile ka ba ha sa le ka le bitleng o ile a khatsuwa ho ha ba kopanele na o se ba mo fumana fetoile matseba ba se ba sa matseba ha sa dutla madi mashwele ha sa leyo e re ke o jwetse le banna ba ni ba re ba emausi o fihla kena a tsamaya le bona ba sa bone re ke ena ha sa tswile e re ke o jwetse ntwena yo satane a nsa yetsa ke na bona fela ha modimo o fetola bona o tlo makatsa le dihele o tlo makatsa le matemona o tlo haleluya batsiwa ha tsamaya le bona a re se di bua ka ma le hlomile ha ka ba go kwena fela sa tsebe ntho e tsaetseng mo ya Jesu a thagisitswe ha ba ntse ba bua le ena putswa ka ke ena mahele a le matseba a le koe ntho tsena di tselwa ke Jesu fela Satane ha tsebe kganya ya modimo Satane ha tsebe ho matlafatswa ke modimo Satane ha tsebe ho tsoswa ke modimo ena ke ofisi ya Jesu fela ha jwale amen Bibele ya kale ha o ere ba tsamaile le ba mmone pela ba se ba sa motsebe fela ntsa le mmele ngwana ona ya ka ba butwa ba ikwaletse ka tlung ba tshwile ba Juda ho tswa a bila a kena le leboteng hopola ke re ko ana mmele o ka tla mo tsoswa ona ha kena le leboteng a re ho bona khotso e be le lona Bibele ya ka ha le Thomas o na le siyo empa ditaba tsa ho Jesu o tswile tsa ba sa fihla ho Thomas ha Jesu o tswile Thomas a re nna ke tla dumela fela ha ka ntumella hore ke kenye menwana ya ka maqebeng a hae ene ha Thomas ya tshobwana ba ne ba sa bone Jesu ka moo empa ha fihla lekgetlo le hlahlamang o fihla a tseba bothata ba Thomas o fihla a tseba dipotso tsa Thomas ke batla go motho mo ntlong o tseba dipotso tsa hao o tseba mathata a hao o tseba boima ba hao o tseba dipotso tsa hao o a o tseba ya wena o sa mmone yena wa o bona ene ha fihla fela ke ha toba motho a nang le bothata a re Thomas atamele kenya menwana ya hao ha na maqhubana le siyo o na re Thomas a kenye menwana kae empa potso ya ka ke morena Jesu o se fodile maqhubana a se history fela o so kenya menwana ho maqhubeng le lehlakore mane o ka tlhakwa ke levumo ke kenya menwana ha o tlo utlwa re ke nna ntho eo Jesu a e batla go feta tsohle bo mme le bontate ke o tsile hore ke yena ba bona le bothata ba lefatshe ka jeno re tseba mathata a rona go feta morena Jesu re tseba dintwa tsa rona go feta morena Jesu
morero wa Modimo ke hore o mo tsebe hore ke yena. A re Thomas ke batla o tshwane le bana o dumele hore ke nna. Moya o halelela o kgethile hore a ska ba re jwetsa hore na Thomas o ile a isa menwana maqebeng kapa ha isa jwalo. Wa tseba ke hobane taba kgolo moo e le hore re tsebe tsotello ya Morena Jesu ho feta ho tseba dipelaelo tsa Thomas. Taba kgolo moo e le hore o tsebe hore lerato le Modimo o ratang ka lona le motlamo hore a etse sohle se ka etsang mo tsebe hore ke Modimo. Ba bang ba lona mona bosiu bona re kutletseng letho. Modimo ha se arabele thapelo ya hao. Modimo ha so fi dintho tseo o di kopileng. Empa le ha so fi dintho tseo o di kopileng, e kgolo ke yena ha fa ntho tsena tseo o di rapella monyetla o di timetse bophelo ba hao. Ke re dintho tse di se le kopang Modimo a reng se ho tsona o di ya ho reng sa ho tsona. Empa ha di dumelle hore di re bolaye. Ba bang ba lona mona bona le mabaka a ho ngala sefapano hobane ho no ho itse o tla fuwa ntho tse o kopileng ha o so di fuwe. Empa ntho tseo e emisitse ke hore dintho tsena ha o so di fumane o phela jwalo ka motho ya di fumaneng. Ha o se utlwe shelf ke batla o taba ya ka bosiu. Amen. Ke ne ke le siyo ha ba thakgisa Morena Jesu. Empa temane re badile e re lefu la hae le entswe ka morero wa Modimo. Ha re sebetse taba ya lefu la Morena Jesu e re Bibele ha ba fihla le yena e se le motshwaruwa ba ile ba lokela hore ho be le sefapano moo a lo bolaelwa kapa moo a tla leketla teng. Hore sefapano se etsuwe ho no ho hloka dithupa tse pedi. Ya pele ke ena e tlo tloha fatshe ya Modimo. Ya bobedi ke ena e tlo sekalla hodima ena e nngwe. Ka ketso eo fela Satan ha bona hore ho phethwa morero wa Modimo. Thupa yena e keneng fatshe e ya Modimo ke re ho motho ya lahletswe ke fatshe ke mademona, ya lahletswe fatshe ke mafu, ya lahletswe fatshe ke ho hloka tshepo. Thupa yena e tloha fatshe ya Modimo e re monyetla o phahama o teng, monyetla wa ho nyoloha o teng, monyetla wa ho tsoha o teng, monyetla wa ho nyoloha o teng. Ha le po ka lebitso la Jesu. Ena ya bobedi e fihlanyetse ka la hodima ena e tsamaya sepakapakeng fela e tshwere ke ene tlohang fatshe ke eme se nna le wena. Ha o bona le ditjenana re tshwere fela ke Jesu, re tshwarele se ka yena. Le ha o bona ka re a atleha re atlehiswa ke yena. E re ke bua puo ya nnete, re phahamisitswe ke yena. Ho yena mona lefatshe ha le re fumane, re phahamisitswe ke yena. E re Bibele o thakgisitswe ka morero wa Modimo. Ha ba qeta ho etsa sefapano seo a lokela hore a tlo leketla ho sona. Sefapano se ne se ba tlama hore ba mo tshware, ba tlo mmeya hodima sefapano. Amen. Ha ba mmeya sefapano ba lokela ho tla mo otlella sefapanong. Mme tshebetso eo kaofela e ne e ba tlama hore ha ba mo tshwere, ha ba mmeya moo ba mo qethole.
ho mo qethola ho ile le morero wa Modimo. Jesu na jwetsa bana hore ha o potile ke dira ho shejwa Modimo, ha o etsa dintho tse bohloko, ha o shejwe mabitleng, ha o shejwe mefaleng, ho shejwa Modimo. Ha a ketile sefapanong, o na le maemo a fetoha, ho shejwa Modimo. O na le maletho a fetoha, ho shejwa Modimo. Dafita hore ke dirisa mahlo a ka dithabeng, thuso ya ka ba Yesu re na le thuso ya ha re ka sukuna, thuso yona re na le yona, ya ha re ka ba kgutsana, thuso yona re na le yona, ya ha o ka ba mohlolohadi, thuso yona o na le yona, ya ha o sa sebetse, thuso yona o na le yona, ya ha o kula, thuso yona o na le yona. Ene aterase ya thuso ya rona e hodimo. Haleluya. Empa Jesu ha ba mo qetose jwale ba tlameha ho tla mo thakgisa, e le morero wa Modimo. Thakgiso e ne hloka hore ba mo otlelle sefapanong moo ka dipikiri. Amen. Ke a soa di-theologian di a fapafapana hore na sepikiri ba bang ba re sekentse ka hara letsoho, ba bang ba re sekentse mona tlasa seatla. Nna ke setse kae ke itumelang hobane ke matsohong a hae. Amen. Jwale hore ba mo thakgise, hore ba mo otlelle ka dipikiri, ba ile ba tlameha hore ba bule seatla pele. O no ke wa mo otlella a mene seatla, ha a bula seatla jwalo ba re Jesu ba tla ba kgathetse, ba amohele, ba tla ba le maqeba, ba amohele. Ke tlo sa motho mo ka dipikiri ya ha molekane a tla bona setsola hae a se a uthusa ya ha dingaka di ka sa bona di ka sa tsona ba leiti hona le seatla se sensibusi, ba leiti hona le seatla se sensibuleile, seatla sa Jesu re bolokeha ho sona e re temana yena empa Jesu ya fuweng monyetla wa hore a tlo otlella Jesu ka dipikiri. Monna ya kgethilweng hore wena tshwara dipikiri ke se tshwara ha moriki, ha ba ka tao mme o duma sefapano, wena e sa bonnete ba hore wa otlella. Ke hore ba re o hlotisa, mona o hlotisa pikiri sena o dikene pikiri se a re eya a tswa ka hara bona ka dipikiri le hamore. Ha a tamela pela sefapano, e ne le morero wa Modimo, e ne le morero wa Modimo. Ha a tamela pela sefapano hore a mo otlelle, popo design ya Modimo ke hore ntho ha e le fatshe o ka wa e otlela ka sepikiri, o sa otla ka lengwele fatshe. Ha o se motho ya tshwere dipikiri le ha e bona sa morona ka, le ha e bona mohalefetse hona ha se taba, empa o la tlameha hore lengwele le otle fatshe. Ke a shoka jeno e le lebitsong la Jesu, mangwele ohle a tla khumama le bosukona, mangwele a di-satanisti a tla khumama le bosukona, mangwele a cancer a tla khumama le bosukona, mangwele a sugar diabetes a tla khumama
ya bobedi molao wa speaking re jwale gore o tlo sotlelle hantle molao wa speaking gore o se best rate di ka dimentswe la sekgowa o ke wa tlela speaking se se ka o le a tlama o speaking sena seeme straight ya lo satani ka jeno o ba sa bana ba se ba straight e ba speaking se la sa ba straight ya lo satani ka jeno o ba ruti ba se ba straight e ba speaking se ke ne se tlame go ba straight ya lo satani ka jeno o ba ba se ba straight e ba speaking se ke ne o jesu ne se straight ali mo ba ni so la jesu ali mo ba ni so la jesu ye hayo ni ka jeno mare le batho ba se ba straight o be monna o be musadi kana go tsona e ba se speaking sona se ke na mo jesu ne se straight ali ni ka jeno satani o le batho ba rapela modimo o so kure sonta o be beheteni ka manta e ba se speaking se ke ni sona jesu ne se straight ke a phatala sa busumona hore batho ba ka e hodimo ke ba o tluilenga batho ba ka bona jesu ke ba straight batho ba ka kena muso wa modimo ke ba straight e bibili e mantu kuno homa ya jesu ali kunu sinkayona e bibili urapeti bona itiso yerena ya rapera modimo akia twe mkhopoma bona hu modimo hareso akitwela bona hu modimo haona kani joka sikuma bona hu modimo ya osulua obani bibili yakale halelela obani kia halelela ni musimona baya no hodimona haleluya I was speaking speaking straight. Number 3 when I was speaking ule hokata usowakela ule usitwe hali ya mkubwa hokata usowakela wasitwela sitlasa na silijwa juba usumba kajeno jesa sata ulinkwe jesa nifunkwe jesa matumona ulinkwe sekini kine mona jesa upele ulinkwe haliboko ni miso la jesu haliboko ni miso la jesu hakata hotela mwana wa speaking uhi hase kifitile mono mshokati hakisa shoka hamuri samaya ni hamuri speaking sona sisala hona mwana kyota umuti umusubaleza zile kashino au osale hona mwana dintosene ndilete hadisa maye bitu osuri jesu harukwela ya huma wani kwela na limansi ya bupilo wamufanya ile sifatena wamula ile empa jesu yewa yesu usumuna kerapera shori katuso ya mutimo kikenya jesu feshine kerekia solumina jesu hakele feshine haliwe jesu halikote jesu halisamaye jesu halishumaye jesu halipide jesu kianani munga yasusilibika kianani munga haleluya bilanyani ufitela bilanyani abakatangu mwatenda iringamele dipikele tena sedikeni kibuluke nako sifapano jwali selukela usieme sipame mola wa sefapano sethagisise jesu uri bure sipame tloanka mahlakuri potanka morao ha o se utlele shefu mola wa sefapano uri potanka mara sefapano
le khumame le seqale fatshe lona le se phahamisa ka mantswe a mang boima bo utlwe ke lona ngwana Modimo ke kopa go tloa mona a na le bona wa sokola lenyalo ya sokodisa motho tsere ke molao wa mona re utlwa boima pele go ganya motlhanka wa Modimo ha Satana re tloela ha o na ntshwelokana motho tsere ke molao wa mona re utlwa boima pele lekgetlo la pele babolai ba Jesu babolai ba Jesu dira tsa Jesu ke ha ba imelwa ke Jesu wa gago yana ba ne ke le siyo ke dumela a ka nkela o na le tiisa tlhebana solweni tiisa tlhe bomme tiisa tlhe batho ba bašwa tiisa tlhe botate tiisa tlhe ke ga le bona ba sokolang yena mane mo wa teng ka ga ke morena ka ga wa hlompheya ka ga ke moholo wa matsatsi ke bema ke fase go bontshe ga bona ba ntse ba imelwa ke ga yena mola wa sefapano se tlhagisitseng Jesu o la heba le qadile mona la se phahamisa ha ntse se phahama le nne le ya pele ha ya nkutlwa ha ntse se phahama le nne le ya pele ka mora sona ke kopa ha o fihla maputsweng mona sa mo ya pele ha o fihla konsata sa mo ya pele ha o fihla Conroy sa mo ya pele mola wa sefapano re le nne le ya pele ka bantse ba ya pele ho fihlela ke ya pheta ho fihlela sefapano se ema se teleiti ha re no tloela ho fihlela a ye le se teleiti le ha o ka ba boima ha re no tloela a qeta go ema straight mola wa sefapano o re ha qeta go ema jwale lona ka bolona le etse le moshi a tšhagisitswe ba mo sheba ke a yena Modimo mola sefapanong. Amen.
empa ya ba mo sia sefapanong moo. Ho na le ntho hape o Bibele e tlwaetseng ka re ka be re ditsitse. Ho thwe thapama di simisana thapetsitswe le tsona ne se di tlositswe ho setse yena a le mong. Ke a pheta ba tlosa sesini ka mona, ba tlosa sesini ka mona, a sala a le mong. Kopa ke re ke a solone ha le tsebe dintho tsa batho di tlowe, a sale a le mong. Dipolane tsa batho di tlowe, ho sale ho bona yena fela. Ha ba qeta ho hlela disini tsena ba di tlosa, ke ha a setse le yena a le mong fela. Jwale Bibele e bua ntho e nngwe moo, e re mantsibuya ke ha monna a bitswang Josefa a ya ho Pilato a lo kopa setopo sa Jesu. Ke na le taba ena ke batlang ho e siya pelong ya hao. O tharisitswe ka dipikiri, o tlelletswe ka dipikiri. Josefa ha mo pata le sefapano. Josefa o tlositse sefapanong. Potso ya ke ena, Josefa o kgonne jwang ho ntsha dipikiri tse tshwereng Jesu hore a kgone ho mo pata? Le ha ke sa tsena o sebeditse jwang, empa nnete ke ena, ha ona nka Jesu o sa etse letho. Ho a sebetswa ho nka Jesu. Josefa a mo nka setopo jwalo, a tlameha hore a ntshe dipikiri tse kentsweng ke masole, yena e se le sole. Ha qeta ho ntsha dipikiri, a be a mo nka jwale a fihla a mo pata lebitleng la hae. Ha qeta ho mo pata lebitleng la hae, molaetsa wa fihla ho Pilato hore Jesu o patilwe lebitleng la Josefa. Ke ha Pilato a ntsha sesole sa hae hore se lo lebela lebitla la Jesu. Hoja wa fihla letsatsing leo lebitleng la Jesu, o lo fumana bosiu lebitleng bontsotho. Lebitleng la Jesu se sole se batlang lebitleng la hae. Ke hobane ke molaodi wa mabotho a Jehova, ke morena wa ditjhaba tsohle, marena ya mokhumamela, ditjhaba di ya mokhumamela. Ke ha morena ba hae ho bona lebitleng, ke ha boholo ba hae ho bona lebitleng, ke ha sesole se mo katile, ke ha jwale bosiu bona hore Jesu ke morena, Jesu ke morena. Pilato ena e beile hantle, a re tshaba hore bahutswa ba hae ba tla butswa sa o mo katang. Bahutswa ba fele hobane Gethsemane ha sesole se fihla, ba ile ba baleile a ntse a phela. Jwale sepiti sa ho butswa a shebe ba tla se nka kae. Motho eo Pilato ana sa e tsebe ke hore ha a ntsha sesole jwalo, o na le morero wa Modimo hore lebitleng la Jesu o hlomphehe. Masole a lo kata lebitla la Jesu, a lo fuwa a cut of honor hobane ke morena. Ke batla ho jwetsa motho o mosiu ona hore lefu le mmeleng wa hao le lokela ho hlompha Jesu. Mathata o nang le ona a lokela ho hlompha Jesu. Meleko eo o nang le yona e lokela ho hlompha Jesu. Bahalaledi re latetse morena,
ho fihlela modimo mo tsusitse bafu izana gore modimo a tlo mo tsosa bafung e fihla ke ha modimo o tsosa Jesu bafu se solentse se le teng itse ha ba mmona a tsuile ya ba matshela ho Pilato ba fihla ba re o tsuile Pilato Bibele ya hao tsamaye bana e re a ba fa tjhelete a re le skebe la re o tsuile le re ba rutwa ba hae ba mo tsuitse ntate Pilato haeba sesole sa hao Jesu o tsue se le teng ha o ba tshwane ke amen ke ha ba tloha moo ba lo etsa leshano ba re ba rutwa ba mo tsuitse ba patetswe le kajeno Satane o sebedisa tjhelete hore a fakge disotwe ke a phatlalatsa bosupo na hore Jesu o moholo ho feta tjhelete Jesu o moholo ho feta makoloi Jesu o moholo ho feta maruo Jesu o moholo ho feta batho ke ena le moma ya tsusidibuka ke ena le moma ya tsusidibu ke ena le moma haleluya ya reina amen ke a se soke se tloa le bitleng hobane o tswile batho ba ne ba ya le bitleng hoseng ba fihlile fela ba makala ha ba fihla ba fumana hore hayo ka hara lebitla ke batla o shebe tabena jwale ha ba ema lebitleng bana ba lokela hore ba shebe ka lebitleng ba fumana hore hayo ka lebitleng ha ba tlosa mahlo ka lebitleng ke ha a bua le bona mona e reng amen ke ha bua le bona le bosubo o hlotse lefu o hlotse lebitla modimo o mo tsusitse bafu ofisi eo e santse e tshwerwe ke Jesu fela ke re ofisi ya tsuwa e santse e tshwerwe ke Jesu fela Maamerika ba tseba hore Christopher Columbus o tsale ka lebitleng Maafrika Borwa a tseba hore Ntate Mandela o tsale ka lebitleng Basotho ba tseba hore Molala Moshweshwe wa pele o tsale ka lebitleng empa Maamerika a tseba hore la Christopher Columbus a le mabitleng la Jesu rona le na le batho la Jesu rona le la Jesu rona ha le na le thokahare ba Afrika Borwa ba tseba hore lebitla la Jesu ha le na letho Basotho ba tseba hore lebitla la Jesu ha le na letho ke ena le moma ya tshwereng ofisi tse tharo ya tshwereng ofisi ya boshwa ofisi ya utsuwa ha ke kwala tabela ke re ha tshwara tse pedi fela o tshwere engwe hape ha sa tswile a sa phela e re Bibele ka matsatsi a mashome a mane for 40 days amen 40 days ke a tsa itlhaisa ke a tswa ba patadiso di moroko ya go bese mo ska ba motsosi anka 40 days ansa itlhaisa hore ba tsebole o tswile go ba ni 40 days ke ba ba Israel ba tloa Egipte ba ya Kanana ba samile dilemo tse 40 anka matsatsi a 40 ka bo profeta a re ke di tlosa mo le hona teng ke di sa Kanana ya lona ke di sa phomolong ya lona Bibele ka mora matsatsi a 40 ba ka ta bona ro sa phela eno ke batla bona taba ena o nkile matsatsi a 40 hantle ka mola wa Sejuda o na le kena ebe o shapuwe diphafa tse 40 empa ha ba mo shapa phafa tse 40
hobane bana ba saba ba tloa ba fosa ya ba mo shapa diphafa makgetlo a 39 ba kenisa 39 ke fihla re jwetsuwa ke dingaka medical doctors di fihla di re jwetse hore mafu a o leng sehlohlolo sa mafu ana mang kaofela mafu a tshwarang batho ho ke dihlooho tsa mafu ka karetso di 39 ba mo shapa phatse 39 ba ba di fuleleng le le pataletse ka lebitso la Jesu ha o tla bibele re fodisitse ka maqeba a hae ke bona di fulela hao le na le teba la lona problem ya hao e na le teba la yona di tlo phela satane a rata ka bo asarati ho ba di bibele ya ka huruna o moholo ho fita ya lefatsheng a le bongwe le bitso la Jesu ka mora matsatsi a 40 ke ha ba nka ba ya Galeya le yena ha ba fihla Galeya e re bibele a ba hlohonolofatsa buka diketso kgaolo ya pele ho tloha temana boraro e re a re a sa ba hlohonolofatsa pele a qeta why blessing e re leru la motlosi a Sokrete a ntse ba hlohonolofatsa hobane le motlosisi modimo na Jesus ka qetela dihlohonolofatso hobane ho na le ba le Johannesburg le bona ba fumana dihlohonolofatso ka ha ile a tloswa a ntse a ba hlohonolofatsa e leng amen petro o se letsatsi la Pentecost o re palo ena mo yo halelang ha se ya bona fela e tseditswe le bana ba lona ba tla dumela ka polelo ya lona hobane o phahamisitse hore le rona ha re fihla re fumane tlhonolofatso ya ba wanyoloha lebitso la hae le bongwe ha fihla lehodimong a nka matsatsi a 10 days a le lehodimong ka mora 10 days ya ba moya o halanelang o a theoha dipakeng tsa tsoho le tsholo ya moya o halanelang ke matsatsi a 40 a ntse itlhaisa ho bona le 10 a rapela lehodimong hobaneng 50 ke hobane ka molao wa Sejuda dipakeng tsa ho jala le ho kotula ke matsatsi a 50 lebaka le wa anka 50 days o bana motheowe o ne a le peo e ke jetseng ya kereke jwale e ka kotulwa ka jeno ha o bona le tletse holo yena le godimo le a kotula ha o bona re phutshehile mona ke harvest ya Jehova le molemo yo re bona mona re mangata a Jehova re tlisitse ho Jehova re latwe ka maqeba re latwe ka madi le kotulo ya lehodimo ha le me ka motho kaofela Ba yo se ki ba tla o profeta, o sumba ka jeno, kere
kajeno se le morena o sa hlompela ka COVID-19 re bone dikereke di kwalwa re bone baruti ba hlokana ba kena mabitleng kopa ke le jwetse ha se satane fela ya ka sebetsana lefatsheng ke ya modimo pele ke kena le bitleng ke lebetso tla bona mehlolo ya modimo ke tlo bona dimakatso tsa modimo di risa di tlo ema di fokuru tlo bula mahlo ka lebitso la Jesu ditjhelete di tloga tse sapotana tse finansana mosebetsi wa modimo dikereke di tlo ahua mona Transfect di tlo aha kereke ka lebitso la Jesu di sa di tlo di fumana ka lebitso la Jesu bahlanka ba modimo ka lefatshe lohle kereke ya tsuwa kereke ya phapama kereke ya matlafala ka lebitso la Jesu. Jesu yeo modimo o mo tshositse bafuru ha tsosa Jesu fela empa le kereke e ya tsosa le bahalaledi ba ya tsosa moya wa halalela moya wa morena Jesu moya wa halalela moya wa morena Jesu tlotlisa morena Jesu bona hatsa khanya ya hao le boholo ba hao ke a tseba bana ba modimo re kgathetse it's been a long day empa na re kgathetse jwalo boholo ba morena Jesu bo lokela ho lemohuwa bo lokela ho tsejwa bo lokela ho utlwahala ke kopa mokgadi le mona o nama just avail yourself ako fane ka wena morena Jesu ke re ba go khumametse ba mothagisa o ba khumamelwa le bosubona e mo le mako le mahlo a hae Jesu ke morena ke mohale wa le godimo ke sena tlasa le godimo ke kopa ke le dumela modimo sumona ba ke sa diphodiso tsa nama a physical healing yes a le hona jwale mafu a tsamaye hona jwale mafu a tsamaye hona jwale ne etsetsana mademona a tsamaye hona jwale bana ba modimo ke le dumele modimo for the next 2 minutes ke le dumele modimo mafu a hlotse dinaka ha hlola modimo ke se le puleleng le na le leqeba la morena Jesu o na le tokelo ya go fodiswa ya go fola ya go phela e seng mafu fela a tsamaye mefokolo yohle e tsamaye hona jwale re kgutlela dikereke tsa rona hosane re tiile re matlafaditswe re kgutlela kereke tsa rona hosane yana sa nyahame o tloha mona o fodisitswe o matlafetse ka lebitso la Jesu wena na sasa o tloloa o so sa tseba tloga o phodiso kapa wa pholoswa haeba speakele sile sa ba straight le wena wa o tloloa ka lebitso la morena Jesu sebetsa moya wa halalela sebetsa moya wa halalela sebetsa moya wa halalela go bepole moya kulang le fika pa le fibusuko le fika pa le fibusuko le fulo swenya mmele kwa la ntseba kwa na tswana o kgathatswa ke eng kana go e kai ka tsela e jwang go botsa selo sa utlwe mamona modimo o fodisa hona jwale go ba utlwe modimo a go fodisa hona jwale go ba utlwe modimo a go fodisa hona jwale go ba utlwe modimo a go fodisa hona jwale wa fola ka lebitso la Jesu le funeleng le na le leqeba
sefapano tlo modimo a tlo o fodisa ba o lo utlwa gona bosimona bo o lo robala teng o tlo utlwa phapang e o enke o modimo bosimona bona ka lebitso la Jesu kopa le badumele ba atamele ka pele baeso ba dumele ba atamele modimo tlo o fodisa ke re modimo tlo o fodisa ena o seke ba nkemela phodiso e sentse e le teng gona jwale ke re phodiso e sentse e le teng gona jwale phodiso e sentse e le teng gona jwale phodiso e sentse e le teng gona jwale ba fodise morena Jesu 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 ba fodise ha ba fone ka lebitso la ha morena Jesu ke bua le lefu lena hona jwale lefu ke o laela ka lebitso la Jesu hore tswa mmele ngwana hona jwale mmele ona ke tempele ya moya o halalela lefu Jesu Kristo o hlotse lefu Jesu Kristo o hlotse lefu Jesu Kristo o hlotse lefu la pelo Jesu Kristo o hlotse lefu la methapo Jesu Kristo o hlotse lefu le madinga Jesu Kristo o hlotse hlao e sa foleng Jesu Kristo o hlotse masapo panga Jesu Kristo o hlotse ke bua le lehlaba hona jwale ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu fu Jesu o hlotse Jesu o hlotse lefu ke o kgutsisa ke wa moamatla mmeleng ya bona ke wa moamatla mmeleng ya bona lefu ke o amohamatla mmeleng ya bona lefu fellwa ke matla hona jwale ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu moya wa lefu ke qetelo ya hao bosiu bona mmele mona so a bona jwale so a bona jwale so a bona jwale ntate modimo ba dumetse ba bang mona morena ba tshwenyeile nako e telele ba bang mona ntate ba ne se bile ba leka ho iketsa adjuste lefung le ke le nela anathema lefung lena hona jwale le masihlomo a lona le maswebe a lona le fellwa ke matla le fellwa ke matla ba fodile they are healed in the name of Jesus. Boemo bo bong le bo bong bo a loka ho tloha hona jwale ntate ke a leboha hobane o ba thusitse o ba fodisitse ka lebitso la Jesu amen. Amen. Tukopa sika sofa ho testa ho checka bothata bo nona le bona hobane modimo o fodisitse bosiu ke re modimo o fodisitse bosiu ke re modimo o fodisitse bosiu ka lebitso
lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ke tlo kopa Ntate Bishop Lepota